кебін киген келмейді, кебенек киген келеді деп. Жа, ментальный, астральный деген осыдан шығады да міне. Сосын үлдемен білде дейді сөз бар. Жеті қап, оның сыртында сегізінші ақ қап болады ол. Жұмыртқа сияқты ең ішінде тұрамыз. Арс ауыт дейді оны. Біз Құран арқылы қазір кез келген адам өріс арқылы сырқат белгісін анықтай аламыз. Кез келген дәл деп отырмыз ғой. Біздің туған күніміз, жылымыз, айымыз, аты жөніңді беріп, кез келген адамды, осы 30 шақты ел білікті осы кәдімгі бой өріс арқылы зерттетіп жаздым. Ғылым деген осы да. Ғылым үш тілде емес. Ғылым қазақтың тілінде, біздің өрісімізде.